des neiges. À mon ami lyonnais. Océan, océan, quand tes vagues fumantes lèvent en mugissant leur tête écumante, un flot majestueux, se dressant dans les airs, semble toucher le ciel de sa crête sublime. Comme un vaste cratère, on voit fumer sa cime, et de sa masse énorme, il domine les mers. Les ondulations que son volume écrase viennent avec fureur se briser sur sa base. L'onde monte et bondit vers son front orgueilleux, mais lui, voyez, semblable au dieu de la tempête, d'écume et de vapeur il couronne sa tête, et semble maîtriser l'élément furieux. Tel de ces lieux que tu domines, superbe mont salasien, tel de ces montagnes voisines, jaillit ton front aérien. Immense, éternel, immobile, du centre élevé de mon île, ton sommet auguste et tranquille impose et commande au regard. Un hiver éternel y siège, et ton front que le vent assiège se couvre de glace et de neige comme la tête des vieillards. L'œil qui du sein des mers profondes aperçoit ta mâle beauté, sur la verte fille des ondes aime ta noble vétusté. Et tu sembles dans ton silence, du doux zéphyr qui se balance, ou de l'aquilon qui s'élance, écouter le bruit dans les cieux. Ou comme un géant solitaire, sur les ondes et sur la terre, fixant un regard centenaire, rêver grave et silencieux. Lorsque le jour expire et que l'ombre est venue, quand la lune se lève au-dessus de la nuit, l'océan à tes pieds brille comme un miroir. Des cieux, l'astre des nuits blanchit les vastes dômes, et tu vois les vaisseaux comme de blancs fantômes, glisser à l'horizon sous les vapeurs du soir. Et le pauvre pêcheur dont la barque rapide bondit légèrement sur la plaine liquide, et l'oiseau que la nuit a surpris sur les mers, dans un vague lointain apercevant ta cime, dirigeant leur essor ton sommet sublime, et s'avance bercé par le souffle des airs. Et de loin sur la mer immense, l'œil étonné du voyageur te contemple dans le silence, au rayon de l'astre rêveur. Le nuage errant qui s'arrête paraît s'agiter sur ta crête, comme on voit flotter sur leur tête les blancs panaches des héros. Et ta masse antique et profonde, qu'une douce lumière inonde, semble bleu spectre de l'onde, debout sur l'abîme des flots. Ah, devant ta face ridée, combien de siècles ont passé, mais sur ta cime saccadée, le pas du temps s'est effacé. Que de jours de calme et d'orage, et de soleil et de nuages, et de tourmentes et de naufrages, pour ton œil séculaire en lui. Tempête, ombre, aquilon, lumière, tout rentra dans la nuit première, mais toi, dans ta stature altière, tu fus alors comme aujourd'hui. Alors, comme aujourd'hui, la matinale aurore et le rayon mourant du jour qui s'évapore sur ta tête azurée ont répandu leur feu. Et quand l'aube ou la nuit vint sourire à la terre, dans l'empire éthéré tu brillas solitaire, comme un phare au reflet doux et silencieux. Alors, comme aujourd'hui, de tes rochers arides, tu versas dans nos champs les flots purs et limpides, et défiant toujours l'ouragan destructeur, et drapant tes flancs nus du manteau des nuages, comme un génie assis sur le trône des âges, tu levas dans les cieux ton front dominateur. Pyramide de la nature, Python, sommet, vaste hauteur, dont la gigantesque structure parle à l'homme de son auteur. Mont altier, masse indéfinie, profondeur et désharmonie, qu'un propice ou fatal génie sema dans ces lieux écartés. Éclair sanglant, sombre nuage, ni aérien d'où l'orage s'élance en bondissant de rage au sein des airs épouvantés. Gouffre, flot, océan, tempête, emportez-moi dans vos horreurs, car j'aime à sentir sur ma tête passer le vent de vos fureurs. J'aime à contempler vos abîmes, à mesurer vos hautes cimes, à suivre vos ondes sublimes, à me remplir de votre effroi. Aux vagues, au vent, à la flamme, je veux toujours mêler mon âme, car mon cœur s'exalte et s'enflamme,
Et tout alors grandit en moi.